Me thaub koj es khaws thiaj ntev ntxhawb luaj na. Tus no yog kuv tus phauj ntxhais, tus no yog kuv tus phauj ntxhais. Ib hnab yog kuv hnab xwb. Kuv hnab yog hnab lub ntim hnub me. Phauj ntxhais koj yuav coj mus ua tsi no? Koj vam koj thiaj tuaj loo thwm tuaj khaws na. Phauj ntxhais koj puas kam muaj ib lub tho los peb saib? Nws ntshai nws lub xiam khuj na. Phauj ntxhais yog hnub no koj zoo nkauj luaj na. Ua, es kuv lub niam me mus koj nag los? Ua, tau kuv tsis muaj ib tug hluas nraug tham li os. No. Ob li. Cas kuv lub me luaj li. Phauj ntxhais, yog koj tuav qhaub poob ne, koj puas hu kuv nrog koj noj thiab? Los? Es phauj ntxhais koj puas kam tso koj tus npawb xov tooj no tsam ib chim tej tug phooj ywg lawv nyiam koj thiab? Tso los. 02052826660. Ua, tseem muab yuam kev ib pliag lawv hu tau dai yuav cas lawm. Muab mas mas hais. 020528255506. Ces koj tus Face ne? Tus Face tias Xaus Free Fire. Los Xaus Free Fire yom? Phauj ntxhais koj lub npe tiag tiag hu li cas? Yom, xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Thoj yom. Hnub no Ntxhee Yees Thoj tuaj mus khaws phiab dej na. Ntxhee Yees, koj sim muab tso hauv, koj sim muab rua peb saib soj. Ua, cas muaj ib co ntsuab ntsuab. Ua yog, cov no puas tau mag pawj ne? Phiab dej no na, cov no na. Qwj, cov koj puas yog na? Phauj ntxhais koj nqa peb mus koj niam tsis tau los? Phauj ntxhais, koj muaj pes tsawg xyoo thiab koj nyob rau lub moos dab tsi, kheem dab tsi os, teb chaws dab tsi os? Kuv hais tias koj nyob lub kheem dab tsi, lub moos dab tsi? Los, es nws muaj ib lub ntawd ntag. Liaj Qwj no yog lub zos hu tias Nas Hoim no. Koj txhob maj los soj, cas yuav zoo nkauj luaj li. Siab li cas? Tus hluas nkauj no muaj 14 xyoo xwb, yog leej twg xoom cai no tseem los tham tau, nws kuj tseem hluas thiab tseem mos ab heev. Koj puas tau muaj tus hlub? Tus hluas nkauj no los tsis tau muaj tus hlub thiab. Nws tseem xoj xoj na. Leej twg xav tau no ces los tau yom, los saib tau thiab. Xoom cai no ces hu rau nws tus npawb xov tooj li tus pab tab es nws hais dhau los ntawd. Phauj ntxhais koj kawm ntawv mos dab tsi os? Mos ob los? Chav ib yom. Koj kawm ntawv nyob rau npab dab tsi os? Laj Ngoj yom. Cas tus ntxhais no yuav ntxim hlub luaj li, yog kuv muaj tub mas kuv coj tuaj yuav li os. Phauj ntxhais koj puas kam tos kuv tus tub? Coj tos xwb li. Phauj ntxhais koj muaj tsawg tus aib, koj muaj tsawg tus nus? Ua, tus no, tus phauj ntxhais no na, Ntxhee Yees yom. Ntxhee Yees yeej tsis muaj aib tsis muaj noob, Ntxhee Yees tib leeg, leej twg tau yuav Ntxhee Yees no ces yuav tau hais li cas no, hais tias tau ob qho av. Qhov av ntawd muaj 100 lab no 200 lab. 200 lab na. Los, koj niam nkawd yuav kiag rau koj los? Ho koj niam nkawd ua lub tsev tshiab tam sim no ua rau koj puas yog na? Yog leej twg xoom cai tus ntxhais no yog hoov tham mas xaj xwb. Phoj ntxhais koj ib txwm tsis siv tshuaj los? Tus no nws zoo nkauj tham mas xaj tiag tiag li na. Tuaj pom tiag tiag tsis zoo nkauj tshaj thiab. Tus ntxhais no yog ib tug ntxhais nquag nyob hauv peb lub zos nquag tshaj plaws, vim rau qhov tias nws tib leeg xwb. Phoj ntxhais, wb qeeb qeeb es lawv pais twg tas os? Yuav tsij pais, pais tod. Li ntawd na peb soj qab saib seb peb yuav li cas thiaj mus pom tau nws cov. Phoj ntxhais, kuv tsis nco qab nug koj lawm, koj xim mws tuav los? Ib pliag peb yuav mus saib nws tuav qaub na, li ntawd xwb sib ntsib dua na.